Dobar dan, poštovani gledalci. Pratite najnovije vesti. Danas je u našem gradu održan veliki miting. Evo šta je zabeležio naš reporter. Vidim da nam ova demokratija baš i ne ide od ruku, a jesmo ba ispali papci svi od reda. Čujem u Beogradu se gleda Vila Marija, jedino ne kužim zakaj svi je zovu jastreb među ujkama, a našu lipu svaki dan za Evropu udaju, a na svakoj žurci kada smo Turci, ajme, narodnjaci furaju. Sve je isto, samo njega nema. Opet dugme okupio brega. Leto vrelo, zima puna snega. Sve je isto, samo njega nema. A što zna ja? A da znam, podijelio bih ovu moju državu na šest republika, ali tako da Podgorica bude glavni grad i da svaki dan bude neradni osim petka, kad bi radili na pripremi odmora za vikend. Site si go sakav me, na kraju site plačav me, na sekoj cico sliki ušte po kafani, nije si go čuva me. Site se odkaža, a Skopje se sekjavaše, sega site drugi bi sakale da dojde, više nema ke pričeka me. Od hiše cvetja, popijemo kavicu v Merkatorju, vse mi je kakor da smo pri nas doma. Ej, tovariš stari, bil si frajer in pol. A mogli smo do Tokija, nosko u Pinokija, lagali nas tako, svi do mile volje, ali on lagao je najbolje. Pesme smo mu pevali, iz Afrike ga čekali, imali smo more i šta bi da nam nije, parade cikalije. Sve je isto, samo njega nema. Opet dugme okupio brega. Leto vrelo, zima puna snega. Ovde nešto titka.